Vous êtes sûr, hein? Si vous voulez un pro canteux qu'elle reste du vélo, vous me le disiez, hein? Ah bah oui, sinon ça va pas aller, hein? Bon, je vais essayer de faire avec ça. Je veux pas aller bien loin, sûrement. Bon. On avait une belle dame, dis-donc. Bonjour, messieurs, dames. Vous n'avez pas vu un phénomène qui crie à qui veut bien l'entendre? Oh, ma rue! Ça doit être ça. C'est le frigo qui fait du bruit. Viens là. Voilà. Voilà. Bientôt. Voilà. Vous n'avez pas vu mon vélo? Et en quoi cela nous concerne-t-il? On n'en a que faire. Ben moi, ça me fait, moi. Un beau vélo tout neuf, avec une belle sonnette qui brûle dedans. Mais qu'est-ce que vous dites? Vous êtes sonné? Ah non, c'est pas moi qui sonne, c'est le vélo, enfin d'habitude. Oh, j'ai l'impression que ça compte pas bien. Bon, bon allez. Passez votre chemin, sinon je vais voir la maréchaussée. La chaussée, non, ça va. C'est bien ce dit, ça tombe pas bien rond sur votre béret. Allez, c'est décidé, de ce pas, je vais signaler votre comportement des plus louches à la gendarmerie. Oh ben, je les connais bien, les gendarmes, moi. Parce que, au moins, ils ont la tactique, hein, elle a un petit peu de musique. Si ça part, c'est pas facile, hein. Un petit peu de... Ça va venir, la musique? Oui. Oh, oui, on sait pas encore, mais ça va venir. Hein. Oui, oh, vous n'êtes pas pressé. Vous resterez souper en attendant la musique. Il va pas nous l'envoyer. Hein. Oh, là. Oh là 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 là. Ça, c'est de l'accéléré, ça. Hein. C'était pas... Il a dit que c'était pas le bon. Oh, ben, dites-donc. Bon, ben... Alors, il va-t-il nous l'envoyer? Ah, pour mon avis, il a tout vendu, la sono, tout. Il est parti avec. Ça commence bien. Faut se tenir prêt, ça peut venir d'un seul coup. Il est embêté. Il n'y arrive pas. Comment qu'on va faire? Et c'est celui-là. De trois bons vieux, mais c'est pas tout, mais c'est pas tout. Il lui faut aussi de la sagacité, mais c'est pas tout, mais c'est pas tout. Car ce qu'il doit avoir est surtout, c'est de la tactique dans la pratique. Et comme la montre à son tic-tac, le gendarme a sa tactique. Attendez un peu que je vous explique la tactique du gendarme. C'est d'avoir avant tout les yeux en face de vous. La tactique du gendarme, c'est de bien observer sans se faire remarquer. Contravention, allez, pas de discussion. Allez, exécution. Allez. Je connais le métier, la tactique du gendarme, c'est de verbaliser avec autorité. Il y a tous ceux qui n'ont pas de la à leur vélo. Mais c'est pas tout, mais c'est pas tout. Faut courir après tous les voleurs d'auto. Mais c'est pas tout, mais c'est pas tout. Les gens disent que les gendarmes, et quand on a besoin d'eux, ils ne sont jamais là. Et moi, ils ont du tac au tac, car voyez-vous, j'ai ma tactique. Attendez un peu que je vous explique la tactique du gendarme. C'est d'être toujours là quand on ne vous attend pas. La tactique du gendarme, c'est d'être perspicace sous un petit air bonnet, contravention. Allez. Pas de discussion. Allez. Exécution. Allez. Je connais le métier, la tactique du gendarme.
c'est être constamment en chemin sur le règlement. Ta la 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 la. Je danse bien, hein. De l'autre côté. La chagrinée la coquille du gendarme. C'est être toujours là quand on ne vous attend pas, contravention. Pas discussion, hein. Exécution. Je connais le métier. Je vous laisse retrouver votre bicyclette. Ah, attendez, si vous voulez, moi j'ai une deuxième bicyclette. Hein. Que voulez-vous que j'en fasse? Eh bien, je vais vous la donner, ça pourrait peut-être vous décoincer. Pourquoi pas, ça va me permettre de me faire un peu de sport. Allez, on part pour la bicyclette. Parce qu'il y a un fuseau d'horaire. Appelez-la. Je m'en allais de bon matin chercher des sous à Châteauroux. Bicyclette. Soudain que vois-je devant moi une belle fille au Framinois. Bicyclette. Lorsque j'arrive à sa hauteur, je lui fais un sourire enchanteur. Bicyclette. Elle rit aussi au palais-là, elle me dit à vos transports. Bicyclette. Est-ce que vous êtes coureur? Non, je ne suis pas coureur. Est-ce que vous êtes menteur? Moi, je suis balayeur. Vous avez fait le tour. Le tour, non, mais j'ai fait des tours. Des tours, des contours, et même d'autres tours. Des tours, de quoi qu'on me dit, de tours de vélo parti. Vous êtes un blagueur, est-ce que vous êtes coureur? Mais pourquoi qu'on me disait ça? Je n'étais pas un coureur, j'étais balayeur. Faut pas exagérer de les chansons et les crayons, le soleil d'Ardès ce rayon, de bicyclette. Elle voulait que je chante un brin, ça cela, je mise un frein, de bicyclette. Près d'un virage, il y a un bois où l'on se dirigea parfois, de bicyclette. Et comme elle roulait près de moi, voilà qu'elle fait presque à mi-voix. À bicyclette, hein. Est-ce que vous êtes coureur? Moi, je ne suis pas coureur. Est-ce que vous êtes menteur? Moi, je suis balayeur. Avez-vous fait la cour? Là, oui, j'y réponds, car pour ce qui est faire la cour, je la fais chaque jour. Et la cour, à qui comme dit, alors que je la fais aujourd'hui. Vous êtes un blagueur, parce que vous êtes coureur. Mais j'étais pas coureur, j'étais balayeur. Faut pas exagérer, c'est pas pareil quand même. Hein? Non, faut pas tout dans les... Mais le soleil de vie, bicyclette. Mais elle déclarait très tard que j'étais un coureur menteur. Bicyclette. Je ne l'étais pas. Mais alors je le suis devenu à bicyclette. Comme je courais vers le but, ben voilà qu'elle fait comme au début. À bicyclette, hein. Est-ce que vous êtes coureur? Non, je ne suis pas coureur. Est-ce que vous êtes menteur? Moi, je suis balayeur. J'ai redit en courant, car je continuais de courir. Vers le but à conquérir, vous êtes au courant. Mais à force de courir, parcourir et discourir, le vélo s'est dégonflé, et je ne suis pas arrivé. Et ben voilà, c'est malin. Je suis conquise. C'est pas la première fois qu'on est conquise par moi, dites-donc. Dites-moi, monsieur Bourville, oui? Avant de venir vous perdre en ce lieu, quelle était donc votre fonction? Quelle était votre activité, si vous préférez? Alors là, quand vous me dites comme ça, je suis surtout émustionné sur mon père et moi. Comment pourrais-je vous dire ça?
C'était quoi ton métier, abruti? Alors là, j'ai compris, hein. Ah bah, là, j'ai compris, hein. Excusez mon précédent langage, vous sembliez moins comprendre, donc... Ah bah moi, j'ai compris, maintenant, hein. Ah oui, oui. J'étais facteur. Facteur? Enfin, je connais vos antécédents. Ah non, j'ai toutes mes dents. Facteur, oh, quel beau métier. Ah bah tiens, il y a la petite chanson du facteur, hein. Faut que ça arrive jusqu'à là-bas, puis ça revient. Ouais, facteur. Oh, ça va venir. Dans chaque village, on connaît le facteur. Faut que c'est un personnage qu'on porte dans nos cœurs. Alors, c'est par une lettre, vous met en émoi. Chacun se dit peut-être, il y en a une pour moi. Voilà pourquoi, quoi, ton chien à boire. Que le monde se dit avec joie. Voilà le facteur, à cheval sur son vélo, à côté de Costa Montro. Tiens, voilà le facteur. Et pour les petits très urgents, en courant il prend son temps. Quand il roule rapidement, c'est pas pour un urgent. Tout simplement parce qu'il est poussé par le vent. Tiens, voilà le facteur. Ne lui dites jamais bonjour et elle vous ferait un discours. Et ben voilà pour celle-là. Voilà, voilà. Et vous savez ce que c'était mon petit nom? Ah non? Eh ben moi mon petit nom c'est Célestin. Oh, vous pouvez me raconter un petit peu votre... Oui, le temps que la musique elle arrive jusqu'à nous. D'accord. Ça doit être la crue. Hein. Petit enfant, perso j'étais déjà très pauvre. Et depuis en vérité, ça n'a fait qu'augmenter. Des filles de tous les pays, je suis le favori. La petite minouche et le coco chéri. En Albert, on a fait gaffe pour ma silhouette. Mon élégance, ma souplesse et mon maquillage. On a le béguin pour la couleur de mes chaussettes. Mon fin sourire et mon fin profil atteignant. On a le béguin pour mon esprit, une belle manière. Ma taille de guêpe, mon teint de lisse, ma peau de satin. Je n'y peux rien et j'aime autant me laisser faire. On a le béguin pour Célestin. Lorsque j'arrive au restaurant, tout le monde est à son rang. Pour me regarder passer dans mon veston pincé. La femme du monde, le servant, et bah oui, répand partout la sauce du rôti. On a le béguin pour ma silhouette. Mon élégance, ma souplesse, mon matière. On a le béguin pour la couleur de mes chaussettes. Mon fin sourire, un profil de béguin. On a le béguin pour mon esprit, mes belles manières. Ma taille de guêpe pour ta délice, ma petite satin. Je n'y peux rien et je m'autant me laisser faire. On a le béguin pour Célestin. Et ben voilà. Voilà. Alors c'est ça. Je vais revenir tout à l'heure, mais vous n'allez pas me reconnaître, hein. Ce ne sera pas le même personnage. En attendant, vous allez applaudir notre vedette locale, s'il vous plaît. Voilà. À tout à l'heure. Bonjour. Vous m'entendez, là? Oui. Ah, bah vous vous rapprochez, sinon. Donc moi c'est Olivia, enchantée, peut-être que certains me connaissent sûrement parce que j'ai passé mon enfance ici, à Beaune, et j'ai bien grandi depuis. Et bah, pour ceux qui ne me connaissent pas, voilà, je suis Olivia, donc je chante, hein, c'est pas mon vrai métier dans la vraie vie, mais voilà, c'est mon loisir. On y va? Olivia! Je n'en veux pas, offre-moi une limousine, j'en ferai quoi pas.
c'est du personnel. Je ferai croire ma noire à Neuchâtel. C'est pas pour moi, offrez-moi la tour Eiffel. J'en ferai croire, pa pa la pa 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 la. Vous êtes bien gentil, la petite dame, on va rien avec la caméra. Rien pour vous. Là. Comment? Pour vous, madame au je milieu. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse là. J'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux trouver la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je ne veux pas sortir au baron. Non, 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 non. Je ne veux pas prendre l'air. Non, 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 non. Je ne veux pas boire un verre. Non, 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 non. Je ne veux pas l'oublier. Non, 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 non. Je ne veux pas m'en passer. Je veux juste aller mal. Il y a pas mal à ça. Aimer, manger, que dalle. Écouter Barbara. Je sais ce que je veux. Non, je ne veux pas faire un tour. À quoi ça sert de faire un tour? Non, je ne veux pas me défaire. De ce si bel enfer qui commence à me plaire. Je ne veux pas quitter mon salon. Non, je ne veux pas aller mieux.
station. Non, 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 je ne veux pas prendre l'air. Non, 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 je ne veux pas boire un verre. Non, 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 je ne veux pas l'oublier. Non, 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 je ne veux pas m'en passer. Je veux juste aller mal et y a pas mal à ça. Traîner, manger que dalle, écouter Barbara. Est-ce que vous connaissez Adèle? Oui. Hello. Ah. Oui, ben ce sera pas Hello, ce sera sa première chanson avec laquelle elle s'est fait connaître. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me out and I'll lay your shit beer. See how I live with every kiss of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep Thank you.
Une chanson d'Ilia. Que tout le monde va connaître. À peu près. Oh ma douce France, pourquoi s'acharner, tu recommences? Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu paro. Je déambule seul dans les trous. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Yeah.
sourcils. À Châteauroux, au Montbourg, j'ai Saint-Christophe. J'aurais voulu faire mieux, mais je n'avais plus d'étoffe. Je vois bien qu'ici tout le monde se moque de moi. Pourtant, il n'y a pas de roi. J'ai fait tellement d'efforts pour être là. Allez, ça me repart. J'ai mangé trop de haricots et de l'endive. Si bien qu'en arrivant ici, j'ai eu un drille. J'ai bien fait de courir très vite au chien. Sinon, je crois bien que j'aurais rempli mon froc. Quand je me suis posé très vite sur les toilettes, j'ai compris que sous mon déguisement, c'était pas net. Heureusement, ou si jamais je prévu des couches, pour mieux danser ici tranquillement sans prendre de douche. Aïe aïe aïe, la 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 la. Un petit peu, j'ai pas le temps de me changer. Vous êtes d'accord pour qu'on parte au soleil? Oui. Pour qu'on parte au soleil? Oui. Ah, c'est mieux le deuxième coup, toujours la deuxième fois. Et si on partait à Mexico? Oui. Allez, on part à Mexico. Oui. On a chanté les Parisiennes, leur petit nez et leur chapeau. On a chanté les madrilènes qui vont dans un rêve pour le torero. Les Norvégiennes, filles du Nord, ont le sein chaud. Et bien que les Américaines soient les souveraines du monde nouveau, on devient fou sous le soleil de Mexico. On oublie tout. Passant des rythmes tropicaux. Si vous avez un jour la veine de pouvoir prendre le bateau, allez tenter une semaine l'aventure mexicaine au soleil de Mexico. Alors là, tout le monde. Mexico, Mexico. Tes femmes sont ardentes. Et tu seras toujours le paradis des cahiers de l'amour. Mexico, Mexico. Tes femmes sont ardentes. Et tu seras toujours le paradis des cahiers de l'amour. Une aventure mexicaine sous le soleil de Mexico. Ça dure à peine une semaine, mais quelle semaine et quel crescendo. Le premier jour où se promène, on danse un temps de bolero. Puis le deuxième, on se déchaîne, plus rien ne vous gêne. On part au galop, on oublie tout. Sous le soleil de Mexico, on devient fou. Au son des rythmes tropicaux, le seul désir qui vous entraîne, dès qu'on a quitté le bateau, c'est de tenter une semaine l'aventure mexicaine au soleil de Mexico. Alors là, tout le monde, là. Mexico, Mexico. Soleil qui chante, et tu seras toujours le paradis des cadres de l'amour. Mexico,
Mexico, tes femmes sont ardentes, oui, et tu seras toujours le paradis des cœurs de l'amour. Mexico, Mexico, à tout le monde, Mexico, Mexico. Voilà, ça fait du bien un peu de soleil. Et à la demande générale, notre charmante chanteuse va donc investir la scène. Et je vous dis à tout à l'heure. Comment je... Oui, ben voilà, on va faire comme lui. C'est qu'elle n'est pas habillée tout à fait pareil, mais elle est quand même un petit peu plus belle. Maintenant qu'elle est partie, la danseuse. C'est une gitane bouffée. Ah ouais, non mais je vous avais dit, hein, c'était une remplaçante. Hein. Vous savez, hein, quand on doit remplacer à la dernière seconde, on prend ce qu'on trouve sur la main. Hein. Heureusement qu'il y a des gens bien, comme Olivia quand même. Vous pourriez l'applaudir. Avec une chanson de Tina Arena. Comme une soif d'amour au fil de ma vie. Cet homme m'a promis et toujours de beaucoup plus fort. On l'entendra. On va voir.
votre chanson de Zaz, c'est sa dernière, qui s'appelle Si jamais je vous dis. Vous pouvez chanter là aussi, vous avez le droit. C'est parce qu'en fait, elle a pas les yeux en face des trous, donc plus elle est loin, plus elle est loin.
En plus, elle est bourrée. Non, parce qu'il y avait une marche, je vais la refaire. Hop. Ah ben voilà, quand on s'applique, on y arrive, hein, Maria. Allez-y, que c'est comme vous voulez. D'accord, merci. Allez, on applaudit quand même. On peut applaudir Maria, mais on applaudit aussi Olivia quand même. Hein. Well, I'm on my way, on my way.